Apha ke sinombutho wabathungi ekufanele ukuba benze ingubo enezikwere eziyi-25. Sisinye ke kwesi sikwere silingana nee-centimeters eziyi-30. Umbuzo ke ngowokuba, ukuba le ngubo inemiqolo eyi-5 kunye namacandelo eyi-5, ingaba ubukhulu bayo bungakanani na? Masiyizobe ke le nto sizokwazi ukuba sikwazi ukuyibala. Masizobe ke ibhokisi ibe namacandelo abe 5 kunye nemiqolo emi-5. Iza kusinceda ke le nto xa ngaba sibala kakuhle le nto yethu. Siyazi ke ukuba ngaba xa ngaba le miqolo imi-5 siyiphindaphinde ngo-30 iza kusinika u-150. Lilonke ke icala ngalinye lizawuba ngu-150. Xa ngaba ke sidibanisa aba 150 babe bane, sidibanise u-150 welinye icala nowelinye icala, usinika u-600. Ibe yimpendulo yethu ke ngoku yalapha uba ngaba sitshuza impendulo yesithathu engu-600. Kumbuzo olandelayo kuthiwa apha ke amacala amane eli khalibhothi aza kusongwa ancanyathiselwe ukwenza ibhokisi. Kuthiwe ke umbuzo ke, ingaba iza kuba ngakanani na umthamo wale bhokisi? Masiyibonakalise ke le bhokisi ngokuthi siyizobe phaya ecaleni, siyibone ukuba ngaba ingayibhokisi eza kukhangeleka njani na. Kuthiwe ke ukuya phezulu le bhokisi ubude bayo bulingana no-2, logama amacala ayo elingana no-5. Loo nto ke isinika ukuba umthamo wale bhokisi singawufumana ngokuthi senze laa nto kuthiwa yi-length times breadth times height, ukuthi ke ubude sibuphindaphinde ngobubanzi siphinde sibuphindaphinde ngokuya phezulu. Le nto ke iza kusinika ukuba sithi sino-5 simphindaphinde ngo-5 siphinde simphindaphinde ngo-2. Loo nto ke iza kusinika u-50. Ibe yimpendulo yethu ke ngoku la siphaya sikhethe impendulo yokuqala, impendulo A. Sidlulele ke kumbuzo wethu olandelayo. Lo umbuzo ke ngumbuzo wama-33, noko kudala sihamba. Apha ke sibuzwa ukuba iglobe yebanga ofunda kulo inokutyeba obuyimitsi eyi-18. Umbuzo ke, ingaba umphandle wale globe ulingana nemitsi emingaphi na? Sibuzwa ke ukuba ngaba umphandle wale globe ubuzwa ulingana nemitsi yezikwere ezingaphi na? Basinikile kuba singasebenzisa eliphi na iqhinga apha ukuba umphandle wale globe ulingana no-4 alter r squared. Isiqingatha ke somphandle wale globe silingana no-9. Loo nto ke ithetha ukuba siza kuthi xa siyibala sibe no-4 alter 9 squared. Loo nto ke isinike ukuba ngaba siza kuba no-4 simphindaphinde ngo-81 simphindaphinde nge-alter. I-alter ke iyafana kuba sithi sinento engaphezu kwesithathu. Xa siyiphindaphinda yonke laa nto iza kusinika impendulo engaphezulu kwewaka. Inye ke impendulo engaphezulu kwewaka phaya kweziya mpendulo zethi leya mpendulo yokugqibela ingu-D. Kuba xa siphindaphinda u-4 ngo-81 iza kusinika u-324. U-324 xa simphindaphinda ngento engaphezulu ko-2, impendulo esinokuyifumana yimpendulo engaphezulu kwewaka. Ibe yilaa mpendulo yethu ke ngoku ingu-D phaya esinokuthi siyikhethe. Singayivavanya ke le nto nangokusebenzisa le nto kuthiwa yi-calculator. Xa siphindaphinda u-324 ngo-3 comma something iza kusinika, okanye sithi u-324 ngo-3,2 uza kusinika iwaka elino-17,4. Sibe simphendule ke ngoku lo mbuzo wethu, sidlulele kumbuzo olandelayo. Apha ke siza kuzenzela lula ngokuthi sibeke umzekelo wama-34 kunye nomzekelo wama-35 ngexesha elinye. Apha ke kuthiwa sinebhokisi enobude obungu-20 kunye nobubanzi obungu-10. Umbuzo ke apha uthi ukuba kususwa oonxantathu babe bane kule bhokisi, ingaba ibhokisi yethu iza kushiyeka nobukhulu obungakanani na? Ubukhulu bale bhokisi ke sakufumana ngokuthi siphindaphinde la 20 ngo-10, sizotsho sifumane u-200. Unxantathu emnye ke sakumfumana ngelaa qhinga kuthiwa yi-base times height times i-half, laa nto kuthiwa isiqingatha siphindaphinde ngobubanzi kunye nobude. Apha ke sakufumana ngokuthi siphindaphinde isiqingatha ngo-4 kunye nomnye u-4. Yonke le nto iza kusinika u-8. Xa ngaba sifumene unxantathu omnye ke, kuba aba nxantathu bayalingana bonke, loo nto iza kusinika into yokuba ngaba xa sibadibanisa bebonke balingana no-32. Simthabathe phaya kulaa 200 sifumane u-168, ibe impendulo yethu ke apha nguC. Sidlulele kumbuzo olandelayo. Apha ke kuthiwa ukuba u-RSTW yerombus, ingaba bungakanani na ubukhulu bukanxantathu u-WXT? Uze ukhumbule ukuba yintoni na irombus. Irombus yibhokisi apha enemigca eparallel okanye amacala aparallel, yaye indlela ehlulwe ngayo laa migca ihlula esiphakathini yenza into yokuba ngaba inqumlane esiphakathini. Kuthiwa ke xa ibizwa le nto imigca yayo yerombus kuthiwa iperpendicular, kuba iikona eziphakathi kwawo ziyalingana kwaye zingu-90 degrees. Onke ke amacala akulaa bhokisi yethu u-RWST alingana no-12, kuba sixelelwe ukuba ngaba yirombus kwaye inamacala aparallel alinganayo. La angle ke, la kona iphaya esiphakathini ilingana no-90 degrees. Ithethe ukuba ngaba zonke ezaa kona zethu ziphaya esiphakathini zilingana no-90 degrees. Xa ngaba ke laa kona ilingana no-90 degrees, enye ilingana no-60, leya ephaya ku-W iza kulingana no-30, kuba xa zizonke kufuneka zenze u-180 degrees. Loo nto ke isinike ukuba ngaba onke amacala angaphakathi phaya kulaa nxantathu wethu ayalingana, kwaye zonke iikona eziphaya emacaleni zilingana no-60 degrees, kuba phaya esiphakathini iikona zethu zilingana no-90 degrees. Leya iphaya ku-W naleya iphaya ku-S ziza kulingana no-30 degrees, logama eleya iphaya ku-R naleya iphaya ku-T iza kulingana no-60 degrees. La macala ke u-TR kunye no-XT, xa lilonke elaa cala lika-RT ngu-12, loo nto ithetha ukuba ngaba u-XT no-XR baza kulingana no-6 emnye, kuba siza kuthatha la 12 simahlule kabini, kuba siyabona la line ukuba inqunyulwe esiphakathini. Loo nto isinike ukuba ngaba la macala wayo asisiqingatha alingana no-6. Kuza kufuneka sifumane icala ke apha u-XW ukuba ngaba ulingana nabani na. U-XW siyabona ukuba ngaba bubude babanxantathu bethu apho badibana khona, badibane ngomgca khona. Kuza kufuneka ke sifumane ubude balanxantathu wethu ukuze sifumane ubukhulu. Siza kusebenzisa into ekuthiwa yi-Pythagoras theorem ke apha. I-Pythagoras theorem siyayazi uba saba no-x squared siphinde simdibanise no-36 alingane no-144. U-x squared sithathe u-36 simuwezele kwelaa cala, simthabathe kulaa 144. Loo nto isishiye nokuba ngaba u-x squared ulingana no-108. Ukuze sifumane u-x wethu kuzafuneka sifake i-square root, sizokufumana u-x uba ulingana ne-square root sika-8, sika-108. I-square root sika-108 ke sona singasibhala ngokuthi sine-square root ibe ngu-9 simphindaphinde ngo-12. Loo nto ke iyafana nokuba sibe ne-square root sika-9 sisiphindaphinde nge-square root sika-12. Xa siyisombulula ke laa nto siza kuba ne-square root, i-square root sika-9 si-square root ngu-3, square root 3. Esika-12 sona izawuba ngu-4, ku-square root 4. Xa siyisombulula le nto siya kushiyeka no-6 square root 3. Ibe ke ngoku sifumene ubude beliya cala lethu lingu-XW. Singayisebenzisa ke ukufumana laa nto kuthiwa bubukhulu, i-area. Ukuze siyifumane ke yona kuzafuneka sithathe isiqingatha u-1 over 2 simphindaphinde ngo-6 obububanzi, simphindaphinde ngababude besifumene uba ngu-6 square root 3. Xa sisombulula ke le nto iza kusinika u-18 square root 3. Ibe yimpendulo yethu ke ngule kanxantathu lowa ungu-WXT, kuba besixelekwe ukuba oonxantathu bethu bayalingana. Loo nto ithetha ukuba ngaba le mpendulo siyifumene ku-XWT iyafana nakwabanye oonxantathu esinabo phaya kulaa rhombasi yethu. Kulilonke ke siza kukhetha laa mpendulo yethu yokuqala ingu-A ino-18 square root 3, ibe yimpendulo yethu esiza kuthi ke ngoku unxantathu emnye ubukhulu bakhe bulingana no-18 square root 3 apha kulo mzekelo. Zikhona ke ezinye iindlela esinokwazi ukuzifumana ngayo impendulo yethu, kodwa ke kulo mzekelo sithande ukusebenzisa lena siyisebenzisileyo, kodwa nayo iyasebenza kuba siyibonile. Enkosi.